Atleta ne'e buat ida ke todan, maibé ha'u hakarak hili dalan ida-ne'e tanba ne'e buat ida desportu ba fíziku, desportu mós ba saúde. Entaun ha'u hili dalan ida-ne'e para di'ak mós ba ha'u-nia saúde. Kondisaun defisiénsia, ema barak dehan ne'e difisil tebes atu tuir eventu nasionál ho internasionál. Maibé ba ha'u, buat ida difisil ne'e mak atu sai fasil. Ha'u tuir eventu ne'e Tour de Timor, iha Timor, ha'u tuir kedan ona. Iha 2019 ha'u tuir, maibé ha'u lakon iha selesaun, entaun ha'u labele kontinua tuir, tanba buat hotu tenke tuir liu selesaun. Kona-ba eventu ninia kontinua ne'e, ha'u sempre iha kontinua, maibé agora ita hatene katak agora ita-nia rai ne'e moras ida COVID. Entaun COVID ne'e mak halo ita labele kontinua ba tuir eventu tanba moras COVID ne'e la'o hela. Entaun ita paradu. Hanesan ba tuir eventu nasionál ne'e, ha'u tuir to'o hotu de'it. Só ke tuir eventu internasionál mak ha'u tuir dala rua. Iha primeiru iha Tailándia, iha segundu iha Japaun. Iha Tailándia, ninia kategoria mak la hanesan. Ha'u-nia kategoria ema la bá hotu, entaun ha'u bá la konsege tuir eventu. Entaun iha fali 2016, iha 21 de Janeiro, ha'u bá tuir iha Japaun, Tokyo Oshima, iha illa ida ne'ebé maka ita dehan karik, illa ne'e dook husi sidade Tokyo, mai ha'u bá tuir iha ne'ebá. Momentu ha'u bá tuir iha Tokyo, iha Oshima, ha'u hetan terseiru lugár internasionál. Defisiente mak kuandu bá lori bandeira nasionál bá iha dada iha ema nia rain, ba ha'u pesoál ha'u-nian ha'u sente orgullu. Ba ema boot estadu ne'e ha'u la hatene, sira orgullu ka lae ha'u la hatene, maibé ba ha'u orgullu. Tanba ha'u fila husi Japaun mai, ha'u mós hetan prosesu boot ida, la'ós prosesu saida, mas hasoru dezafiu boot. Maibé ha'u konsege lori medalla ne'e mai to'o iha Timor, ha'u kuidadu didi'ak, bisikleta, ekipamentu hotu, ha'u mesak husi Tokyo Oshima mai, mai to'o iha Timor, buat hotu la falla, maibé ha'u lori kompletu fila fali mai, entrega ba iha estadu. To'o ohin loron ha'u la iha, la hetan suporta, maibé wainhira ha'u fila husi Japaun, señór Leovigildo, wainhira nia sei sekretáriu Juventude Desportu, nia hanesan fó, hanesan apresiasaun de'it ba ha'u. Maibé la'ós selu ha'u kona-ba hanesan ha'u bá halai ne'e la iha. Ema seluk lori Timor nia naran, fila mai, pelumenus estadu rekoñese. Mas se ha'u bá terseiru lugár, la iha ema rekoñese. Liuliu ha'u-nia federasaun. Ha'u-nia federasaun hatene lori, maibé la hatene kuidadu. Ha'u sente triste, maibé ida-ne'e maka bolu dehan talentu ba atleta ninian. Ya, hanesan difikuldade ita kona-ba bisikleta ne'e difikuldade be ke barak loos. Maibé ita bele dehan ita treinu, depois ita wainhira ita treinu, presiza enerjia, presiza água, presiza buat barak. Sekali treinu, ita-nia fíziku ne'e tun 25%. Se wainhira ita la rekupera, entaun aban ita labele kontinua. Entaun ita presiza rekupera husi liuhusi saida, susubeen, fór-mungu, buat hirak ne'e mak bele rekupera para aban mai bele kontinua. Ha'u hanoin ko'alia kona bisikleta para, ha'u labele para. Loos duni, iha Timor, eventu ba ema defisiente la iha. Só iha mundu internasionál, ha'u la'o hotu ona maibé ha'u foin iha Timor só defisiénsia ha'u mesak de'it mak kompete ho ema normál. Maibé ha'u bele dehan, primeiru lugár ne'e ha'u labele mehi tanba ita fíziku la hanesan ema baibain. Maibé ha'u sempre manán sira wainhira sira iha frakeza ruma, ha'u sempre manán sira liuhusi depende ida-idak nia téknika. Federasaun labele taka matan ba ema ho defisiente, tanba ema defisiente mós pertense ba federasaun, para federasaun ne'e loke karik ba eventu ba ema ho defisiente, para ami mós bele tuir, atu nune'e para kontente ba ami, liuliu ita bele lori nasaun nia naran ba iha mundu.